Berikut adalah 10 pencipta lagu wajib nasional Indonesia. W.R. Supratman. W.R. Supratman lahir di Purworejo pada tanggal 19 Maret tahun 1903 dan meninggal di Surabaya pada tanggal 17 Agustus tahun 1938. Lagu-lagu ciptaan W.R. Supratman diantaranya Indonesia Raya dari barat sampai ke timur, Indonesia Ibuku, Bendera Kita Merah Putih, Bangunlah Hai Kawan, Ibu Kita Kartini. Ismail Marzuki. Ismail Marzuki lahir di Jakarta pada tanggal 11 Mei tahun 1914 dan meninggal di Jakarta pada tanggal 25 Mei tahun 1958. Lagu-lagu ciptaan Ismail Marzuki diantaranya Gagah Perwira, Gugur Bunga, Halo Halo Bandung, Ibu Pertiwi, Indonesia Pusaka, Rayuan Pulau Kelapa, Selendang Sutra. Husein Mutahar. Husein Mutahar lahir di Semarang pada tanggal 5 Agustus tahun 1916 dan meninggal di Jakarta pada tanggal 9 Juni tahun 2004. Lagu-lagu ciptaan Husein Mutahar diantaranya Dirgahayu Indonesia, Hari Merdeka, Syukur, Himne Pramuka. Kusbini. Kusbini lahir di Mojokerto pada tanggal 1 Januari tahun 1910 dan meninggal di Yogyakarta pada tanggal 28 Februari tahun 1991. Lagu-lagu ciptaan Kusbini diantaranya Bagimu Negeri, Cinta Tanah Air, Merdeka, Pembangunan, Salam Merdeka, Padi Menguning. Liberty Manik. Liberty Manik lahir di Sidikalang pada tanggal 21 November tahun 1924 dan meninggal di Yogyakarta pada tanggal 16 September tahun 1993. Lagu-lagu ciptaan Liberty Manik diantaranya Satu Nusa Satu Bangsa, Desaku. Alfred Simanjuntak. Alfred Simanjuntak lahir di Parlombuan pada tanggal 8 September tahun 1920 dan meninggal di Tangerang pada tanggal 25 Juni tahun 2014. Lagu-lagu ciptaan Alfred Simanjuntak diantaranya Bangun Pemuda Pemudi, Indonesia Bersatulah. Kornel Simanjuntak. Kornel Simanjuntak lahir di Pematang Siantar pada tahun 1921 dan meninggal di Yogyakarta pada tanggal 15 September tahun 1946. Lagu-lagu ciptaan Kornel Simanjuntak diantaranya Maju Indonesia, Maju Tak Gentar, Tanah Tumpah Darahku, Pada Pahlawan, Teguh Kukuh Berlapis Baja, Indonesia Tetap Merdeka. Sudarnoto. Sudarnoto lahir di Kendal pada tanggal 24 Oktober tahun 1925 dan meninggal di Jakarta pada tanggal 11 Januari tahun 2000. Lagu-lagu ciptaan Sudarnoto diantaranya Garuda Pancasila, Bunga Sakura, Mars Tanjung Bangsa, Keroncong Kewajiban Pemuda, Maju Sukarelawan. Ibu Sud. Ibu Sud lahir di Sukabumi pada tanggal 26 Maret tahun 1908 dan meninggal di Jakarta pada tanggal 26 Mei tahun 1993. Lagu-lagu ciptaan Ibu Sud diantaranya Bendera Merah Putih, Berkibarlah Benderaku, Merah Putih, Tanah Airku. Truno Pawit. Truno Pawit lahir di Surakarta pada tahun 1915. Lagu ciptaan Truno Pawit adalah Mengheningkan Cipta atau Himne Pahlawan.